Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 15 Desanm. Dan bilten tanto. Minister Lasante in eksprim lenkyetid ki viris COVID-19 pe kapab propaze dan kominote apre ki 15 nouvo ka in ganny anrezistre depi Vandredi. Minis pour Ledikasyon in demann bann sant profesyonnel pour eksplwat bann posibilite biznes ki zot annan pour zot kapab ganny reveni. Gouvernman in anonse ki SIM card pou nepli vann dan bann laboutik. Bilten an detay, Minister Lasante in eksprim lenkyetid ki viris COVID-19 pe kapab propaze dan kominote. Sa apre ki 15 nouvo ka in ganny detekte depi Vandredi le 11 Desanm ziska yer le 14 Desanm. Parmi en Seselwa ki ti deor dan kominote e trwa touris Labri Silhouette, kot Komisyoner Lasante Piblik i dir i kapab annan Seselwa ki'n al laba pandan sa bann dernyen zour. Lotorite Lasante i averti piblik potansyel transmisyon viris COVID-19 dan kominote. Sa ki'n osi fer li lev son nivo alert la ki 15 nouvo ka i ganny detekte depi Vandredi le 11 Desanm ziska yer Lendi le 14 Desanm. Sa i konpri de Seselwa parmi en travayer lasante ki ti en kontak e ki ti deza anba lobzervasyon kot Lopital Lafanmir Perseverance, tandis ki lot, en manm lekipaz Air Seychelles, ti dan kominote letan i ti ganny detekte pozitiv e la i osi an izolasyon Perseverance. Son dernyen vol ti le 29 Novanm. I fer son 5 day PCR ti negativ. I ti fer son PCR apre 14 zour, la ki vin pozitiv. Ki fer nou krwar ki i for posib ki kapab in anmas, in atrap sa lenfeksyon isi. Akoz i tre rar ki ou pa pou pick up apre sa senkyenm zour test. E lefet ki letan nou fer contact tracing avek li, in fer kantite mouvman. E otour li, nou ganny at least en ventenn high risk contact ki bezwen ganny plase an karantenn, diferan form karantenn. E zot pou ganny teste anmezir ki letan i pase. Dan sa 15 nouvo ka, 13 i bann etranze, serten zot ti dan lotel isi Mahé e trwa Labri Silhouette, kot Lotorite Lasante i pli konsernen akoz protokol lasante ki pa'n ganny obzerve. Otour sa bann ka Silhouette, nou'n pick nou plis ki 100 e kek kontak. Konman dir, nou'n mouvmante Silhouette. Se pour sa rezon ki nou pran serten desizyon pour apartir la, pour napa okenn bann aktivite lwazir, bann staycation ki Seselwa pe fer Silhouette, pou bezwen cancel, pour napa okenn entertainment ki pou ganny fer pandan sa peryod Nwel ek Lannen, akoz sa bann dimoun i anba sirveyans. I pa fer premye fwa ki sa i arive laba. I fer dezyenm lensidan, me nou pa pou les sa arive trwazyenm fwa. I bezwen swa shape up oubyen bezwen close shop for a while. Si ti'n, son bann kliyan ti pe mouvman dan en fason kontrole, nou konnen kot zot ti'n ale, lekel ki'n bookte dan son bann lasanm. I annan zis nimero telefonn, i annan zis en premye non, napa nimero telefonn, ni email address. Selman en kliyan antre dan lotel. Letan nou pe esey fer nou contact tracing, nou war pour dir nou ganny difikilte pour kontakte tou sa bann dimoun. Si sa lotel, sa letablisman ti pe swiv bann SOPs korekteman, nou pa ti bezwen vin fer sa lanons la, pe mansyonn non sa letablisman pour dir la i pa'n swiv, se pour sa rezon bezwen anvoy mesaz piblik prezan pour dimoun vin volonter pour vin devan, pour dir zot ti laba, pour zot ganny teste, pour zot ganny mete anba sirveyans. Sa bann dimoun i kapab kontakte okenn sa bann nimero ki osi lo Facebook e sit web Minister Lasante. Pli gran group dan sa 13 etranze ki'n teste pozitiv i set ki ti lo en yot ki ti ariv isi Dimans avan yer, sorti Olann le 10 Oktob an pasan par Latirki e Lezip avan ariv isi. Zot ti parmi 25 dimoun abor. Aparaman zot fer rapid test abor, ti annan de dimoun nou aparaman ti montre pozitiv, so konman in antre, in pran kontak avek nou, e nou bann dimoun, nou dokter in al abor, in al pran sample, e in teste zot tou, e ladan set i pozitiv. I annan de ki ti transfer Family Hospital, me i annan enn pe sentonm, senk i ankor abor sa yot. E osito ki zot, sa i improve, i pou transfer back lo son yot. An se moman, sa yot ganny mete an karantenn lo lanmer, e sa bann dimoun abor, zot napa sentonm. Lo sa yacht, sa bann manm lekipaz in desann ater a okenn moman? Tou manm lekipaz in reste abor, napa okenn zot ki'n sorti. Akoz bann antre, bann dokter ti mont abor ti al fer bann sampling. Komisyoner Lasante Piblik e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante i eksprim lenkyetid ki kapab annan viris COVID-19 dan kominote e demann dimoun ankor pour respekte bann protokol lasante an plas. Kote lasante, nou annan sa lenkyetid ki nou kapab nou pe konmans ganny community transmission oubyen i iminan ki nou ganny community transmission COVID-19 Sesel. La, plis ki zanmen, zot bezwen pran menm mezir prekosyon pour anpese ki zot kapab ganny ekspoze. Parey Dokter Gedeon dir, tou sa mesaz ki nou'n pase, i pran bann mezir public health, met mask, social distancing, me nou pe vwar i pa pe marse. E rezon akoz nou pe ganny difikilte pour fer contact tracing, i akoz behavior dimoun. Dimoun i annan sa latitid lesefer, pa pe swiv sa bann mezir, i fer ki zot met zot lekor at risk e zot met lekor lezot dimoun at risk. Aktyelman, i annan antou 18 ka COVID aktiv dan pei, enkli sa trwa etranze ki ti deza dan sant izolasyon. Depi komansman sa pandemi, Sesel in anrezistre antou 202 ka pozitiv, 180 ladan in rekipere. Swivan lanons nouvo ka COVID-19, Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel in dir sa sitiasyon pou annan en lenpak lo sa lendistri. In lans lapel avek tou partener dan sekter tourizm pour respekte gidans Lotorite Lasante Piblik. I annan bokou bann mezir ki'n ganny met an plas ki redwir, minimiz risk COVID antre dan pei. E mon krwar nou tou nou konn sa bann mezir ki'n ganny met an plas. Me sa bann mezir i pa elimin sa risk konpletman. E se pour sa rezon ki Lotorite Lasante Piblik tou le semenn ti mont lo TV pour advise nou piblik ki mannyer nou devret pe behave, ki mannyer nou devret pe reazir dan bann sitiasyon. Sirtou la pour nou bann frontliners dan lendistri ki nou realize pour dir ler nou pe travay nou osi bezwen kontinyelman protez nou lekor. E mon krwar sa mesaz la i bokou pli enportan ki nou pran li serye. Gouvernman in anonse ki kart telefonn oubyen SIM card pou nepli vann dan nenport laboutik. Dimoun pou bezwen al aste e anrezistre zot kart kot bann operater telekominikasyon ki fer sa biznes, sa i kot Cable and Wireless e Airtel. Dan lepase, ou ti kapab al kot en laboutik ki annan lansenny Cable oubyen Airtel lo la, aste en kart telefonn oubyen SIM card. Byensir, sa marsan ti sipoze ranpli en form avek ou lenformasyon, ou non, nimero idantite, ensidswit, e apre anvoy sa form kot sa lakonpannyen telekominikasyon pour anrezistre ou kart. Me depi komansman Novanm, in arete. Attorney Zeneral pe prepar en prozedlwa an kontan provizyon pour permet selman operater telekominikasyon pour vann zot kart, anrezistre zot kart dan en fason kot napa nanryen ki ilegal ki pase. Me kwa ki ti mal avek sistenm kot en marsan i vann kart SIM? Apre tou, ou lenformasyon i lo papye, i ganny anvoye kot sa lakonpannyen telekominikasyon. Prosesis verifikasyon, idantifikasyon dan bann laboutik pa vreman pe marse. E an rezilta, i annan en kantite bann kart ki aktiv, ki nou konpran law enforcement i annan gran difikilte idantifye lekel. E menm bann operater napa lenformasyon. Gouvernman in dir ki rezon par deryer sa desizyon i annan pour fer avek krim e an gro sekirite nasyonal. E pour permet gouvernman pour lite kont lakriminalite, i enportan ki ler en kart i ganny vann, ki sa loperater e bann lotorite konsernen i konn lidantite sa dimoun anba ki sa kart in ganny anrezistre. Gouvernman ti'n donn bann lakonpannyen telekominikasyon ziska Vandredi pase, le 11 Desanm, pour aret vann bann kart atraver bann laboutik. Avek sa direktiv ki nou'n donn zot, i osi tou annan en time limit ki zot bezwen fer sir tou bann kart ki zot annan ki aktiv e ki napa lenformasyon idantifikasyon ki'n ganny verifye, zot bezwen fer sir ki sa sa lenformasyon i bezwen ganny verifye. E zot annan ziska le 27 Zanvye pour fer sa. Pour bann dimoun ki zot kart pa'n anrezistre me ki aktiv e zot ganny en mesaz pour zot al anrezistre, me zot pa fer li, zot nimero pou sorti lo network telefonn pa pou marse. Minis responsab pour lanvironnman in anons alokasyon 500 000 roupi pour kapab kontinyen aktivite netwayaz lavil. Minis Flavien Joubert in dir ki i annan sa nesesite pour mentenir sa travay ki gard lavil prop. Sa alokasyon i form par serten plan sa minister pour lannen prosen. Dernyen netwayaz lavil mwan pase ti en aktivite ki Biro Mer Lavil ti'n organize. Minis responsab lanvironnman Flavien Joubert i dir ki sa aktivite in amelyor lapropte Victoria dan en serten nivo e i neseser mentenir sa travay. Alors, komansman lannen prosen, sa minister pou donn Biro Mer Lavil 500 000 roupi tou le lannen pour fer netway lavil. Sa alokasyon anba Environmental Trust Fund pou ede avek resours kot netwayaz pour target bann landrwa ki pa ti pe ganny netwaye, parey pavement, bann drenaz ki'n ganny kouver e lezot. I annan de ka kot nou pou bezwen fer serten netwayaz spesyal tanzantan dan lavil pour asire ki nou bann landrwa, bann lespas kot pa zis viziter, me osi nou bann dimoun, nou piblik i frekante. E nou pe osi demande anmenmtan ki nou pe fer sa laranzman pour ki lavil Victoria i ganny 500 000 roupi par lannen anba ETF, me nou pe osi fer en demann avek bann biznes pour ki zot, zot kapab kontribye egalman en sonm ekivalan, pour ki nou ganny nou en bon sonm ki nou kapab vreman fer sanzman dan lavil. E osi pran ka avek zot batiman, zot bann fasilite ki annan dan lavil. Gouvernman i a fer son bout, me i annan bann biznes osi ki bezwen fer zot bout e kontribye osi dan sa laliny. Minis Joubert i dir ki sa plan i anliny avek manda sa minister pour ogmant zefor pour fer Sesel vin pli prop. Lo kote distrik, Minis Joubert pe konsey manm piblik pour evite met bann salte debri parey brans dibwa, fey ek zerb obor bin. I dir ki deza napa ase plas pour bann bin site dan distrik e brile i pa en opsyon vi ki i annan lezot lenkonvenyans e danze ki vin avek. Ou ganny en gro akimilasyon debri vezetasyon, e apre lezot dimoun i met sak salte lo la, i met diferan kalite debri lo la, e sa i melanze, e la prezan nou ganny bann gro, gro akimilasyon, gro, gro problenm lo bor bann bin site, e salte, par egzanp, i debord dan semen, i pe koz nou en kantite problenm, e nou vwar ki i pe vin plizanpli en problenm vreman sever dan bann landrwa. Nou pe ouver fasilite pour dimoun kapab anmenn sa bann salte lo kote landfill. Me nou pe osi annan bann proze ki nou pou anonse byento pour nou kapab aksepte sa bann kalite debri dan bann rezyon. Kot dimoun i kapab anmenn dan rezyon, i a ganny fer compost avek, i a ganny reservi, e ki pa bezwen ariv landfill. Minis Joubert in dir ki sa minister pou prezant plan zesyon salte byento, ki pou annan plizyer mezir pli anbisye ladan. Antretan, i dir ki i annan serten travay ki pe ganny fer pour analiz bann prodwi ki ganny mete lo marse, ki enkli lakantite letan ki sa bann prodwi i marse. Sa avek bi pour annan mwens salte ki al fini kont lo landfill. I annan kestyon ledikasyon lo kote regilasyon, reglemantasyon, byensir, ledikasyon nou bann kliyan osi, e osi ledikasyon nou bann enportater pour annan sa konversasyon. Bokou fwa nou tant pour met lanfaz lo discount, lo pri. Mon konnen pour dir, sirtou avek devalyasyon, i annan en kantite difikilte pour aste, me nou bezwen mazinen osi pour dir parfwa bon marse, i nice pour nou aste en keksoz bon marse, ouswa at a discount, la Desanm, par egzanp, pour Nwel, me i pa en keksoz ki pou dire. Swivan lanons pour agrandi aktivite netwayaz dan lavil, Lazans Zesyon Salte e Lanbelisman in anonse ki i pe ogmant lakantite fwa ki aktivite netwayaz lo en pli gran lanpler i ganny fer. Sa enn i pou target plis bann kominote e i pou konmans avek en netwayaz avan Nwel. Aktivite netwayaz dan bann distrik avek bi gard kominote prop pou konmanse apartir sa wikenn, le 18, le 19 ek le 20 Desanm. Depite Sef Egzekitif Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, Rahul Mangru, in dir ki sa aktivite i pou azout lo kanpanny netwayaz lemonn ki deza egziste, ki fer ki sa kalite netwayaz lo en gran lanpler pou ganny fer plis fwa. Nou anvi ki dimoun i mobilize dan lakominote, egalman bann diferan group e menm bann rezidans, dimoun kot li asosye dan lakominote, zot netwaye, Zot, selman diferans ki pou annan sa fwa si, e diferans ki pou annan apartir sa aktivite la, e bann aktivite ki swiv, se nou pou anvi dimoun anmenn zot salte kot landfill. As much as possible, anmenn ou salte kot landfill, pa bezwen met li obor bin. Akoz se nou anvi enkilke sa responsabilite salte, retourn li ver sak endividi. Ou konnen, dimoun i bezwen realize ki konsonmasyon keksoz, aste, kontinyen aste, evantyelman sa keksoz i pou vin en salte ler nou nepli servi li. E ler nou zete ki nou war, nou pran nou met li obor bin. Ou tir sa responsabilite lo ou, met li lo gouvernman, prezan nou bezwen depanse pour fer tire. Msye Manklou i dir ki annan lezot linisyativ ki lazans in entrodwir, tel ki laspe separ salte. Nou'n konmanse la kot landfill, nou pe annan serten klas salte ki nou pe demann tonm piblik pour anmenn serten zour spesifik. Larou i enn, nou pe koz nou bann vye larou, bann larou ki'n servi, salte ver, green waste ki nou dir sa, i annan salte vit, ki nou dir ver, i annan bann zour spesifik. Lot linisyativ osi nou anvi, nou pe antre ladan, se ki nou pou fer bann zour ki landfill pou free. E sa nou pe target rezidans, pa biznes, rezidansyel, avek bann group non-gouvernmantal oubyen bann group charitab de lasosyete. Msye Manklou i dir ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki pou ede avek sa bann aktivite pou kapab kontakte sa lazans pour vwar ki mannyer LWMA pou kapab asiste zot. Kanta piblik, zot pou bezwen fer zot prop laranzman pour transport zot bann salte kot landfill. Ler ou aste okenn keksoz ki ou bezwen en pick-up, ou rod tou sort fason pour keksoz ariv se ou. Selman ler in vye, ler in ize, in nepli bezwen li, ou pran li, ou depoz li laba, la ou dir napa transpor isi laba. Sa i en konsern dimoun i bezwen mazinen, be annou konpran en pti pe, konpran? Lot keksoz se, nou kapab group ansanm, nou kapab group ansanm dan lakominote, e pour sela, i osi kree bann loportinite pour bann pick-up drivers an se moman ki petet zot pe pas bann moman difisil pour ganny en pti zournen. Sa lazans pou osi edik dimoun lo ki pou fer avek zot salte. Nou ankouraz piblik pour servi plis bann keksoz ki biodegradab, pour kapab redwir lo lakantite plastik ki antre lo landfill. Apre, nou annan, par egzanp, bann larou ki LWMA ki zot advertise pour ankouraz piblik pour vin servi bann vye larou. I annan diferan metod ou kapab servi, par egzanp, pour landscaping, e osi bann palet. Nou annan bann pallet bins ki nou met dan serten bin site pour ankouraz piblik pour servi sa bann pallet bins pour dispose plastic PET bottles. Sa bann aktivite netwayaz kominote pou ganny fer tou le lannen, en semenn avan Nwel, en semenn avan Pak, en semenn avan lafet Lendepandans e byensir pandan kanpanny netwayaz lemonn ki fer trwazyenm semenn Septanm. Plizyer lakour dan rezyon Leo Mont Buxton in san elektrisite pour plis ki en demi zournen ozordi, apre ki en gro pye fisiter ti tonbe e kas trwa poto ek laliny elektrik granmaten. Se lo apremidi ki sa bann dimoun in kapab reganny kouran. Sa lensidan in ariv lo propriyete Msye Toussaint Jean-Baptiste. Sa lensidan in lev en problenm ki Msye Jean-Baptiste i dir i annan 20 an ki i pe rod en solisyon. Me ki arive granmaten, ler sa pye dibwa in tonbe, in kas sa bann difil elektrik ki PUC in mete parey en latrap, i annan plis 20 an. Sa pye fisiter in tonbe gras a zot in grat anba li pour zot fer sa semen, i annan 20 an menm. Zot in ariv zis obor li, zot in kit li koumsa menm, zot in ale, tou son rasin ki kote anba zot in fini kase. I pe tini zis lo sa pti bout anler laba, konman ou war li ete, get tou son rasin i deor. Divan, lapli in tonbe, in lour ek sa ta fisiter, in tonbe, Dye mersi in tonm la. PUC li prezan son tour i retournen li, i vin met poto ankor lo menm landrwa. Sa semen ki la mon pe fer sa semen pour mon piti pe fer son lakaz anler, i vin met poto dan milye. Pour li tire, i dir mwan pey li 6000 roupi sa enn ki la anba. La sa enn i mete, konbyen i pou demann mwan? E petet lefet ki sa pye dibwa osi i trouve lo ou later, ti napa plan petet pour debrans li en pe ou kwa? Mwan, sa pye dibwa son louvraz ti'n merit ganny tire lontan la. Lontan la, la ti annan en kare later, la ti annan later pour fer lakaz pour enn mon zanfan la. Oke? Gouvernman in vini in pran. Zot in pran zot by force, savedir. La osi la ti pou met lakaz la. Oke? Zot in vini, zis nou war zot, zot in vini ek zot lotorite, zot in grate, zot fer mannyer zot anvi. Epi zot ale, zot kit koumsa menm, ki mon pou fer mwan? Gouvernman in fini met mwan stop, in sezi tou mon byen. E la aswar, PUC in donn son reaksyon e dir ki i annan serten prosedir ki ganny mete an plas ler zot met poto elektrik lo en propriyete prive. Responsab transmisyon e distribisyon elektrisite, Daniel Hassan, in dir ki i annan konsiltasyon ki ganny fer. Sa bann poto ti ganny mete en pake lannen pase, e PUC ki fer li, tou bann pye dibwa ki pres obor son poto, i vin fer bann netwayaz lo bann laliny. Be sa lensidan ki'n arive napa nanryen pour fer avek poto elektrik. Ordinerman ki nou fer nou, ler nou annan breakdown, poto nou replant li menm pozisyon kot sa enn ti ete oparavan. Nou pa'n sanz okenn lokasyon pour nou met li en lot landrwa. Ler poto i ganny mete lo propriyete en dimoun, nou bezwen ganny permisyon avek sa dimoun. E si i annan ki ariv bann sitiasyon ki bezwen al tonm lo en lot bout later en lot dimoun, nou bezwen ganny permisyon. E zot regard osi hazard dan larezyon osi, just in case si i annan okenn problenm. Wi, tousala ganny met an konsiderasyon. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in eksprim son swe pour vwar bann sant profesyonnel oubyen lenstitisyon pos-segonder fonksyonn avek en konponan biznes pour zot kapab zer reveni pour siport zot lekor. Minis Valentin in dir sa swivan en vizit kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, bomaten. Sa vizit ti konmans kot laferm Anse à la Mouche, kot nouvo sant SIA pou konstri, e al termin Grand Anse Mahé, kot bann laklas in bouze tanporerman. SIA i osi premye sant profesyonnel ki minis i vizite depi ki in pran portfolyo ledikasyon, e bann vizit pou kontinyen an Zanvye. Ti ver 9 er bomaten ki Minis pour Ledikasyon, Msye Justin Valentin, ti konmans son vizit kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, Anse à la Mouche. Dabor, i ti vizit bann ansyen laklas e lofis ki aprezan in bouz kot lekol primer Grand Anse Mahé, e answit i ti vizit laferm pour vwar bann laplant e elevaz zannimo. Minis ti akonpannyen par son sekreter prensipal pour ledikasyon tersyer e devlopman resours imen, Madanm Linda Baralon, e son konseye spesyal, Msye John Lesperance. Pour gid zot ti direktris SIA, Mary-Ann Marie, e chairman board sa lenstiti, Msye Raymond Brioche. An kitan Anse à la Mouche, zot ti al Grand Anse pour al vwar bann nouvo laklas e biro ladministrasyon SIA, an atandan ki zot nouvo sant ki pou enkorpor tou fasilite neseser i konstri Anse à la Mouche. Zisteman, Minis i dir in swazir SIA konman premye sant profesyonnel pour li vizite akoz i dan en sitiasyon tranzisyon. E avek bann etidyan ki dan vakans, i osi dir ki ti plito anvi zwenn avek bann enstrikter. Pli tar, si tou keksoz i mars byen, zot pou ganny zot sant profesyonnel, kot zot pou kapab retournen e al rekomans zot lenstriksyon proper. Mon sezi sa lokazyon pour petet senpatiz avek bann enstrikter dan sa pti konteks ki zot ladan. Mon konnen i pa fasil kot zot ete la, me selman sa ki enteresan, i osi demontre volonte, demontre lafors deryer sa lenstitisyon, kot bann dimoun i anvi fer keksoz arive, menm dan bann konteks ase difisil. Donk pour sa, i en zoli lankourazman, e apre osi, pour bann paran, bann zanfan, i montre sa determinasyon, sa lafors ki bann ansenyan i vin avek. Kanta nouvo sant, i pa'n kapab konfirmen kan ki konstriksyon pou konmanse ou konplete. Prosedir, par egzanp, idantifye lespas, in fini idantifye, me lekol pe prezan antre dan sa faz kot pour tender, mon krwar, konstriksyon. Alors, i pa egzakteman, nou konnen egzakteman kan pou pare, akoz i pa neseserman osi depan zis lo Sesel. I depan lo gouvernman Kuwait. Lankourazman se ki Minis, mon war, pe montre nou nou bann challenge ki ti en pti pe lontan la. Gete ki kapab fer son kapasite pour li kapab ed nou sirpas sa bann challenge ki nou annan, espesyalman parey nou pou vwar lespas. SIA i annan potansyel pour pran en santenn etidyan pour son kat diferan progranm. Konmansman sa lannen ti annan 80 etidyan, sa i enkli 49 ki pe al kontinyen zot dezyenm lannen, sis ki'n konplet zot dezyenm lannen e 25 ki'n konplet zot progranm apranti. Zanvye lannen prosenn zot ekspekte pran 60 etidyan, parmi 40 apranti. Mon krwar ler in arive petet pour nou rekonseptyaliz lafason ki nou anmenn sa servis kot bann etidyan. Ler mon ti Anse La Mousse, pour apepre 30, 5 minit, mon'n ganny en zoli leksplikasyon, en zoli letid, lo ki mannyer pour senm lagrenn dan en fason en pti pe pli kontrole. Me mon krwar i annan en ta lezot dimoun i anvi konn bann diferan konnesans dan lagrikiltir, ortikiltir. E mon krwar sa lekol i devret petet sezi sa lokazyon pour anmenn sa bann konnesans pour lezot dimoun an deor sa striktir akademik. Sa lekol e tou bann sant profesyonnel dan Sesel i annan potansyel pour model laprantisaz osi lo en format biznes ki alafwa etidyan i kapab reste dan sa sant. Letan nou pou koz avek bann lezot minister, par egzanp, Minister Finans, i ava eksplike ki mannyer sa i kapab ganny fer. Ozordi, mon pe lans sa defi avek bann sant profesyonnel pour zot gete ki mannyer zot annan lafors ki kapab soutenir zot lekol, soutenir zot laprantisaz, an revwar lafason ki zot anmenn laprantisaz devan kot bann etidyan. Minis Valentin pe osi ankouraz plis manm piblik pour servi bibliotek SIA Grand Anse, kot i annan bokou referans pour resers lo lagrikiltir dan Sesel, e pe osi ankouraz sekter prive ki annan mwayen pour adopte bann sant profesyonnel parey SIA. En garson 20 an ki sispe dan en ka vyol lo en fiy 13 an pe rimann ziska le 28 Desanm. Sa garson ki reste Pointe aux Sels ti ganny arete yer Lendi le 14 Desanm. Lapolis pe kontinyen son lanket dan sa ka. Prezidan Wavel Ramkalawan in anonse ki Minister Zafer Etranzer e Tourizm pou byento fer en resansman lo tou Seselwa ki pe viv aletranze. Lenformasyon pou ramase lo kalifikasyon, abilite e zot lentere pou envesti Sesel. In fer sa lanons pandan en rankont avek bann Seselwa profesyonnel ki pe travay Lemira Arab Ini, osi byen ki avek lezot manm kominote Seselwa ki'n etabli zot laba. In osi dir ki napa plan pou ferm lanbasad Sesel laba, vi ki son rol stratezik dan relasyon ant Sesel e UAE e dan en rezyon pli larz. I ti pe koz pandan en vizit kot lanbasad Sesel laba. Pandan diskisyon avek prezidan lakonpannyen AMSA Renal Care, in negosye en rediksyon dan kou tretman sorti 250 dolar Ameriken pou vin 175 dolar Ameriken par sesyon par pasyan. Sa pou fer en saving anviron 46 milyon roupi pour lannen 2021. Prezidan Ramkalawan i lo en vizit travay 5 zour UAE. E Prezidan Ramkalawan in felisit Prezidan Ghana, Nana Akufo-Addo, swivan son reeleksyon. Son mesaz i fer rapel lyen istorik ant le de pei, letan lerwa Ashanti, lerwa Prempeh, ti ganny egzile isi. In eksprim lentere pour ranforsi sa lyen spesyal pour eksplor lezot domenn kolaborasyon pour byennet le de pep. Nou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Minister Lasante in eksprim lenkyetid ki viris COVID-19 pe kapab propaze dan kominote apre ki 15 nouvo ka in ganny anrezistre depi Vandredi. Minis pour Ledikasyon in demann bann sant profesyonnel pour eksplwat bann posibilite biznes ki zot annan pour zot kapab ganny reveni. Gouvernman in anonse ki SIM card pou nepli vann dan bann laboutik. E vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.